che roba. Scusami. Vai! Dai! Perché è tagliata sotto, così. Ma no così. Mano. Super! Vai dentro! Guarda che roba. Dai!